E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E aroha rahi tō tātou Atua ia tātou, e te mau mahana atoʻa, e au ia tātou ʻia haʻamāuruuru iāna. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mei niʻa atu te roro uira, ʻaore rā te rātere nei, mei niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu, ʻaore rā i te vāhi ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e ʻia maitaʻi tātou i teie hora nei, ʻo hōʻē hora ʻo tē faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau te parau nā te Atua, e ʻia nehenehe teie parau ʻia tae roa atu i te ʻāʻau o te taʻata, e ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia hiroʻaroʻa ē, e aha rā te mea tā te Atua e hinaʻaro nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e ani tātou i tō tātou tuahine Mami Germaine, ʻia rave mai i tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi te Fatu. Mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻo tei tō mātou mau oraraʻa, tā mātou e ora nei. ʻUa ʻite mai ʻoe i te mau ʻōpuaraʻa i teie poʻipoʻi, tā ʻoe e faʻanaho mai ia mātou e toʻotoru tahi. Terā rā tō mātou Atua, pārahi mai ā tō ʻōrua Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou i teie taime, ʻo ʻoia aʻe tē arataʻi ia mātou i teie mau taime roa. Haʻamanaʻo mai te Fatu i te mau tātararaʻa, i te mau parau tau atoʻa, tā mātou e tuatāpapa i roto ia Taniera. Hōroʻa mai te ʻite i te māramarama e te Fatu. Tei iā ʻōrua te mau mea atoʻa e te Fatu. Nō reira, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai teie mau tamariʻi atoʻa. Nā rātou e haʻapuroro atu te mau parau atoʻa nō roto mai iā ʻoe tō mātou Fatu. Tae noa atu tō Pōrīnetia atoʻa, te mau vāhi atoʻa, tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe ra parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe ia rātou. Tā mātou pure i te Fatu. Nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Mami Germaine, e ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, ā? Tae noa atu iā ʻoe, e Papi Willie. E, ʻia ora na. E tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, tō Tioti, Tauhiti, ia Valencia, e te toeʻa o te Tiʻarauti, e rahi nei i roto i tā tātou pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nuʻu tātou i mua e Papi Willie, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa iva nō teie hepetoma nei. Hora tātou e haere atu ai i roto i te hōhonuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. Teie te nūmera niuniu 49 45 59, e 60 ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Inanahi nei, i hiʻo mai na tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa iva, te ʻōmuaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa iva, te upoʻo parau, tē nā ʻō ra mai te viʻiviʻiraʻa e tae atu i te tāmāraʻa. E tē faʻahiti nei ʻo Taniera i te pene 8 i te ʻīrava 14 ē, ʻua parau atu ra ʻoia iāna e 2300 te mahana, e reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te māmoe oni, e te puaʻaniho oni. E i muri mai te haereraʻa mai o te Taraiti, e inanahi nei Papi Willie ʻaro i te vāhi moʻa. Teie nei, i roto paʻi teie haʻapiʻiraʻa nō inanahi nei, Papi Willie, tē vai nei te tahi mau manaʻo o tei hōroʻahia mai e tātou, hou atu hoʻi rā, i roto i te ʻaroraʻa a teie Taraiti i te vāhi moʻa, e haʻamau te mea e vai nei i roto i tāna ʻōpuaraʻa ʻia aro i te vāhi moʻa, e faʻahou atu ai te faʻahiti ia Ararete, Taniera i te pene 8, te ʻīrava 24, e te ʻīrava 25, Papi Willie, tē nā ʻō ra ē, e pūai rahi tōna. E ʻere rā i tōna, e ʻere rā i tō taua pūai nōna ra, e tiʻa i tāna e rave, e rave rahi rā te pau iāna, e tupu ā tāna, e manuia tāna, e ʻo te feiā mana hoʻi te pau iāna, e te mau taʻata e te feiā moʻa ra, e nō tōna paʻari. E tupu ai te haʻavare i tāna rima, e ʻārue hoʻi tōna iho ʻāʻau iāna iho, e rave rahi te fare iāna, e te hau, e tiʻa mai hoʻi ʻoia, e mārō i te ariʻi o te mau ariʻi, e ʻōfatihia rā ʻoia e ʻaita e rima. Tē taʻa ra ia tātou, Papi Willie, i roto paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, te hinaʻaroraʻa teie taraiti e aro i te vāhi moʻa, e tē faʻaʻite mai nei teie nau ʻīrava ia tātou, terā hiaʻai tōna. ʻIa nehenehe e faʻatupu te mea tāna e ʻōpua ra. Papi Willie. Ara, parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ai tāpaʻo nō te aroha, tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa tātou i te tahi tuhaʻa nō roto mai i teie taraiti. ʻUa ʻite tātou mai te monirē mai tae mai te mahana nō inanahi ra. I te parau nō teie taraiti, ʻo te mana faʻaroʻo ia, mai roto mai te faʻaroʻo Roma, e tae mai i teie mahana. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻia au i te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, mai te ʻīrava 10 e tae mai te ʻīrava 12, nō te pene 8 nō te puta a te perofeta Taniera. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te haruraʻa teie taraiti, ʻoia hoʻi teie faʻaroʻo, i te tiʻaraʻa o te Atua, ʻo tā te Atua e ʻohipa ra i niʻa i te raʻi. ʻUa mātaʻitaʻi mai tātou inanahi ra, ʻua hiʻo mai tātou inanahi ra, te tahi mau ʻohipa ʻo tē ravehia e Mōte i roto i tōna tau, i roto i tōna tau te Faufaʻa Tahito. Nō te haʻapāpūraʻa i te tiʻaraʻa o te ʻohipa tā te tahuʻa i raro nei e au ʻia rave. I teie rā mahana, te ʻohipa tā te Atua, tā Ietu Metia e rave ra i roto i te raʻi, mai te hoperaʻa o te parau nō te 2300 i te mahana, i haʻamata ai te reira ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te raʻi, e tē vai noa ra ā te reira raveraʻa ʻohipa e tae roa mai i teie mahana. Te ʻohipa tā tātou e parau ra, te ʻohipa ra o Ietu, te parau ia nō te ārairaʻa. Parau nō te ārairaʻa i te taʻata hara, ʻia ʻite te taʻata hara ē, e mea faufaʻa ʻore, mea faufaʻa ʻore ʻōna i mua i te aro o te Atua, mai te peu ē, ʻaita te parau nō te hara i faʻaʻorehia. Te tumu ia o Ietu i pārahi ai i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, e ārairaʻa i te taʻata o tē au ʻia tātarahapa nō te hoʻiraʻa mai i te Atua ra. E roto i te parau tā tātou atoʻa i tuatāpapa inanahi ra, pauroa te mau mea atoʻa tā Ietu e au ʻia rave, ʻua ravehia e ana nā roto i tōna hinaʻaro. E ʻere rā, mea nā roto i te hinaʻaro o te Atua, i te ʻohiparaʻa, i te tiʻaraʻa o Ietu i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, e te ʻohipa atoʻa ra ʻoia, i roto i teie mahana, i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. Teie nei, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa, e ʻua faʻanaho atoʻa ʻōna, mai tāna i manaʻo, mai tā te Atua i faʻanaho, i roto i te vāhi ʻohiparaʻa, tā Ietu e ʻohipa mai ra i teie taime nei. ʻIa au i tā tātou i tuatāpapa, e tuatāpapa ā tātou i teie poʻipoʻi nei, te tahi tuhaʻa rahi, nō niʻa i teie parau, nō te 2300 i te mahana. Māuruuru Papi Willie nō teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tātou i mua i niʻa iho i te tāmāraʻa i te vāhi moʻa. E te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma tā tātou haʻapiʻiraʻa, te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra mai te viʻiviʻi e tae atu i te tāmāraʻa. Teie nei, Mami Germaine, mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te hepetoma, hautuhāra i te poʻipoʻi, e ō roa tātou i roto i te tumu parau, e te uiraʻa a Mami Germaine. E aha te ʻohipa e tupu nei i ʻō nei, nō te mea, i roto i te ʻīrava 14, tā tātou ʻīrava tumu nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa iva, tē faʻahiti ra teie ʻīrava nei, e 2300 i te mahana, e i reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. Mami Germaine, e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei? E parau paʻi tātou, e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, i niʻa i te fenua nei. Nā reira paʻi tātou i te paraparau. Parau tohu teie e parauhia ana, te faʻahiti teie 2300. E ʻo ia tātou ʻia māramarama ē, e aha paʻi terā mea, e tau tā te Atua i parau ra roto teie, te pene 8, 24. Teie nei, te parau ra paʻi tā tātou mau tātararaʻa atu, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, i niʻa i te raʻi te vāhi moʻa e mau roa ai. E faʻahoʻihia te parau nō te haʻamataraʻa o te haʻavāraʻa i roto i terā matahiti 2300. Matahiti e terā ʻo Ietu tomo roa i roto i te vāhi moʻa roa. ʻAita e faʻanahoraʻa faʻahou i roto i teie ao, ʻua taipe. Nō te mea ē, e parau teie nō te mau taʻata e ora i roto i teie ao. Nō reira e faʻahiti ai teie parau. Nō te 2300, ʻua oti pauroa te mau mea, te mau puʻe tau atoʻa i haʻahia mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E tae noa atu i terā matahiti tā tātou e ʻite i roto i te Taniera te pene 8 ʻīrava 14. ʻUa oti te mau mea atoʻa i roto i teie ao. Teie nei, ʻua tomo roa Ietu i roto i te vāhi moʻa roa, tei reira te tētene i te raʻi. I reira Ietu haʻavā mai e te taʻata i roto i teie ao, e aha te ʻohipa tā rātou e rave. Nō reira ʻo Pauro parau i te Torinetia 2, te pene 5 ʻīrava 10, e fā pāʻatoʻa hoʻi tātou i niʻa, i mua i te haʻavāraʻa a te Metia, ʻia rave te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe i te utuʻa e au i te mau mea i ravehia e ana i roto i te tino nei, te maitaʻi e te ʻino. Nō reira, e mau parau hoʻi teie e, ʻaita e parauhia ra e hopehope roa i teie, ʻaita, tē vai ra hōʻē tau tā te Atua faʻataʻa faʻahou ai ē, ʻia haere na mai Ietu i roto i te vāhi moʻa roa haere rāpae, ʻua oti atoʻa tāna ʻohipa atoʻa. Nō reira e Claude, te reira nō te tahi māʻa manaʻo i te taʻe tātara. Māuruuru Mami Germaine. Papi Willie, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tāpeʻa mai teie ʻohipa nei i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau, te parau nō te tāmāraʻa i te tētene, e tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 14, e aha ia te mea ʻo tē tupu mai i roto i te taime tāmāraʻa i te vāhi moʻa roa? ʻIa faʻahiti nei tāua te parau nō te tāmāraʻa, tāpaʻo faʻaʻite ia e vau viʻiviʻi te vāhi moʻa, e Papi Willie, nō te mea i roto i teie manaʻo tei faʻahitihia e Taniera i te Taniera i te pene 8 i te ʻīrava 14, e nehenehe tāua e faʻatūʻati teie ʻohipa nei i te manaʻo tei faʻahitihia i te Taniera i te pene 7, mai te ʻīrava 9 tae atu i te ʻīrava 14. E taiʻo tāua i teie ʻīrava nei, ʻia nehenehe tātou ʻia raʻaraʻa maitaʻi. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, i te pene 7 ē, tē hiʻo ra vau e haʻamauhia ihora te mau terono, e ʻua pārahi mai ra tō te mau mahana tahito ra, e ʻo tei au i tōna ʻahu i te hiona, i te teatea, e te rouru o tōna upoʻo mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra, e auahi ʻura tōna terono, e tōna pereʻoʻo e auahi ʻama ia. 10, pūroro noa mai ra te auahi tarapape mai mua mai iāna, e ʻua tauatini hoʻi te tauatini i te tāviniraʻa iāna ra, e ʻua ʻahuru hoʻi te tauatini i te manotini i te tiʻaraʻa i mua i tāna aro, pārahi ihora te haʻavāraʻa, e ʻua heheuhia te mau puta. E ʻua hiʻo ihora vau e nō te parau rahi i parauhia e taua tara ra, hiʻo ihora vau, e taparahihia taua mea ora ra, e pau aʻera tōna pera, e tuʻuhia atura i te auahi ʻama ra. 12, ʻāreʻa te tahi pae i taua mau mea ora rarahi ra, ravehia aʻera tō rātou mana, e haʻamaorohia rā tō rātou aho, e ʻia tae i te tau e te taime. 13, hiʻo ihora vau i taua ʻōrama i te ruʻi ra, e inaha, te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata ra i te haereraʻa mai, nā roto i te mau ata o te raʻi, e ʻua haʻafātata atura ʻoia i tō te mau mahana tahito ra, e tuʻu ihora i pīhaʻi iho iāna, e 14, e ʻua hōroʻahia maira te mana, e te hinuhinu, te pātireia nōna, ʻia auraro mai te taʻata atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa iāna, tōna mana, e mana mure ʻore ia, e ʻore ia e mou, e tōna pātireia, e ʻore ia e pau. Famille Willy, i roto i teie faʻanahonahoraʻa o te tupu ra i roto i te vāhi moʻa roa i te raʻi, tē faʻanahohia nei te parau nō te haʻavāraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie mau faʻanahonahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia araara mai teie, e tei roto tātou i te hia taime, i te hia vāhi o teie haʻavāraʻa? I roto i teie parau tā ʻoe e faʻahiti ra, i roto i te Taniera i te pene 7 e te ʻīrava 9, tē hōroʻa mai ra te perofeta Taniera i te faʻanahoraʻa o te au ʻia ravehia e vai. Nā vai teie haʻavāraʻa e faʻatere, nā Ietu ia, ha? Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 9 ē, e tē hiʻo ra vau, e haʻamauhia ihora te mau terōno, e ʻua pārahi maira tō te mau mahana tahito ra. E aha teie mau terōno? ʻO te mau taʻata ia, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Ietu, e ʻua haʻamauhia ihora te mau terōno, te mau tiʻaraʻa ia o te mau taʻata, ʻo te au ʻia tauturu i te ʻohipa ārairaʻa tā Ietu e rave. ʻO te au tōna ʻahu i tō te hiona, te teatea, e te rouru o tōna upoʻo ra, mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra ia. Te huru teie o Ietu i roto i teie haʻavāraʻa i teie taime e tupu nei, ā. E tāna upoʻo mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra ia. E auahi ura tōna pereʻoʻo, e tōna pereʻoʻo e auahi ʻama ia. Alors, pūroro noa mai ra te auahi tarapape mai mua mai iāna, e ʻua tauatini te tauatiniraʻa, e te tāviniraʻa iāna ra, e ʻua ʻahuru hoʻi te tauatiniraʻa o te mano tini i te tiʻaraʻa i mua i tāna aro, pārahi ihora te haʻavāraʻa, e heheuhia ihora te mau puta. Alors, ʻia nūmera anaʻe tātou, ʻaita atoʻa e taʻa ē. Alors, tē nā ʻō ra iʻō nei ē, ʻua ʻahuru hoʻi te tauatiniraʻa o te mano tini. E i niʻa atu tē nā ʻō ra, ʻua tauatini hoʻi te tauatiniraʻa i te tāviniraʻa iāna ra. Teie nei, teie tauatiniraʻa o te tauatiniraʻa i te tāviniraʻa iāna ra, ʻo vai teie mau taʻata? Te mau merahi teie ʻo tei ō mai i roto i teie parau nō te hora haʻavāraʻa. E tē parau ra te perofeta Taniera, te tāviniraʻa iāna, ʻoia hoʻi, i raro aʻe i te arataʻiraʻa tā Ietu e arataʻi ra. E ʻere te haʻavāraʻa mai tei ravehia nei i te fenua nei. I ʻō ai ʻo tātou i teie mau taime nei, tē haʻavāhia ra te tahi mau taʻata ʻo tei rave i te tahi mau ʻohipa tiʻa ʻore. Tē vai nei te haʻavā, tē vai nei te mau tauturu haʻavā, e tē vai nei te mau pāruru o te mau taʻata ʻo tei hapahia i te ture. I ʻō, ʻua tauatini te tauatiniraʻa, ʻua mirioni te mirioniraʻa, te mau merahi ʻo tei māʻitihia nō te haere mai nō roto i te ʻōroʻa haʻavāraʻa. Haʻavāraʻa ia vai? Haʻavāraʻa nā mua roa i te pupu taʻata o te Atua. E te feiā atoʻa ʻo tei hinaʻaro i te peʻe i te Atua, ʻere? E i ʻō nei, e faʻaotihia ai tō ʻoe parau. I ʻō nei e faʻaotihia ai tōʻu parau, i ʻō nei e faʻaotihia ai tō tātou parau. E ʻia tae te taime e faʻaoti ai teie hora haʻavāraʻa, i reira ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e faʻaoti hope roa atu ai te parau nō te haʻavāraʻa. ʻEre? ʻIa oti te haʻavāraʻa i te ravehia, i reira taime e faʻaineineraʻa ia ʻo Ietu nō te pou mai i roto i teie nei ao, nō te arataʻi i te pupu taʻata o te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e haʻapā rahi ia rātou i roto i te pātireia o te Atua, i roto i te roaraʻa 1000 e matahiti i te maoro. E hoʻi mai tāua i roto i terā ʻīrava 14, te ʻīrava hopeʻa ia tā ʻoe e parau ra. Tē nā ʻō ra ē, e ʻua hōroʻahia maira te mana e te hinuhinu e te pātireia nōna, ʻia auraro mai te taʻata atoʻa o te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa iāna, e tōna mana, e mana mure ʻore ia. E ʻore roa e mou, e tōna pātireia, e ʻore roa ia e pau. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te pae hopeʻa paʻi o te hōroʻaraʻa i te maitaʻi nō te feiā ʻo tei hinaʻaro i te Atua mai teie atu taime. Nō te mea, tē faʻaara nei tātou, tē vai ra hoʻi te feiā e ʻapo mai ra, e oti na, oti atoʻa hoʻi ia. ʻAita paʻi e haere roa i niʻa iho i te haʻapāpūraʻa e te Atua teie vau. E aha tāʻu ʻohipa e nehenehe e rave nō ʻoe, ʻaore rā, e aha tā ʻoe e nehenehe e rave nōʻu. Tā te Atua ʻohipa e rave nō tātou, nō te reira, ʻo te faʻaoraraʻa ia ia tātou. Tā tātou paʻi. E aha paʻi tā tātou e rave nō tātou i mua i te aro o te Atua. I roto i teie e parau nei, e parau paʻi ia tātou, e tei hea paʻi taime e haʻamata ai teie hora haʻavāraʻa. I roto i te parau tā tātou e faʻaroʻo ra mai roto mai te vaha o te taʻata, ʻia hoʻi mai ʻo Ietu, mai te peu e hoʻi mai ʻo Ietu, terā paʻi te reo o te taʻata i teie mahana. ʻIa hoʻi na mai ʻo Ietu, e reira te haʻavāraʻa e haʻamata ai, e ʻere ia. E hora faʻautuʻaraʻa ia te reira. Nō reira tā teie parau nō te 2300 i te mahana, i faufaʻa rahi ai ia tātou ʻia tuatāpapa i tōna parau i te poʻipoʻi. E ʻia māramarama. E ʻia māramarama, e parau mau te reira. E i muri aʻe i te hoperaʻa o teie parau nō te 2300 i te mahana, e reira ia te hora haʻavāraʻa i niʻa i te raʻi e haʻamata ai. Te vāhi fifi, i teie taime te hora haʻavāraʻa e oti ai. E oti ʻōna i roto i teie mau taime nei. ʻAita tātou i ʻite e aha rā te matahiti, e aha rā te ʻāvaʻe, e ʻere te reira i te ʻohipa nā tātou, tā tātou rā, ʻo te faʻaineineraʻa ia ia tātou i te peʻeraʻa, i te faʻaueraʻa o tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou. Terā te vāhi fifi, haere mai ʻo Ietu i rāpae au, tei hea ʻoe te vairaʻa i te reira taime. Māuruuru, Papi Willie, i roto i te haʻavāraʻa, Papi Willie, tei roto tātou i te hōʻē tau aroha. Te aroha o te Atua. Tē piʻi noa ra te Atua i te mau taʻata atoʻa. E te parau, e vai, ʻo vai, e piʻihia nei te mau taʻata atoʻa ʻia hoʻi mai i te Atua ra. Nō reira, Mami Germaine, tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te mea mātāmua tē vai nei te haʻavāraʻa i roto i te raʻi. Te piti, ʻoia hoʻi, e au te vāhi moʻa ʻia tāmāhia. E nō te aha teie vāhi moʻa ʻia tāmāhia, e tē faʻahiti ra ʻo Taniera i te pene 7 i te ʻīrava 10 e te pae hopeʻa o te ʻīrava, te parau nō niʻa iho i te haʻavāraʻa, e ʻua heheuhia te mau puta. Teie nei, e aha, nō te aha teie puta i faʻahitihia ai, Mami Germaine, i roto i te haʻavāraʻa? ʻIa haʻavāraʻahia te tahi taʻata, tāpaʻo faʻaʻite ia e ʻua rave ʻoe i te tahi hape, e ʻua tāpaʻohia tā ʻoe hape i roto i te puta, Mami Germaine. E, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, Claude. I roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e ora, te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa. Tō tātou mau hapehape, tō tātou mau faʻatereraʻa i tō tātou oraraʻa pae tino. Terā puta e parauhia ra, i reira, nā hea parau, i reira Ietu tāpaʻo ē, te mea i roto i terā puta, nā hea parau, terā puta pohe, e terā puta ora, i reira Ietu tāpaʻo ē, mai te peu e ʻohipa ʻino tā ʻoe, tāpaʻo ia ʻoe i te puta pohe, mai te peu e ʻohipa maitaʻi tā ʻoe e rave, tāpaʻohia i te puta ora. Te reira te mau mea tātara teie haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, e parau paʻi tātou ē, tei hea paʻi te taime e Ietu haʻamata i te reira faʻanahoraʻa. Mai terā vāhi e tā Papi e tātara mai ra, nō te oti nei terā, nā hea parau, te taime ʻōna e reva i niʻa i te raʻi, haʻamata ʻōna i te rave i tāna ʻohipa. E tae roa mai te taime ia tātou, e tae noa atu tōna hoʻiraʻa mai. Teie nei, Mai te peu paʻi ē, te parau ra paʻi te tahi pae a Māmī Tiamani ē. Mai te peu paʻi ē, Māmī Tiamani ē, ʻua faʻaʻore paʻi ʻoe tā ʻoe hara. I te tō ʻoe oraraʻa i teie taime, hou te Mesia e tae mai ai. E haʻavā noa hoʻi Ietu iā ʻoe. Tē nā ʻō ra paʻi ē ʻo Etera, ʻo Pauro i roto i te ʻOhipa i te pene 17, ʻīrava 30 e 31. Te taiʻo atu Māmī Tiamani, ʻīrava pene 17, ʻīrava 30, 31, te parau ra, ʻaita atu ra te Atua e haʻapaʻo i taua mau ʻanotau ʻite ʻore ra. Teie nei rā, tē aʻo mai nei ʻoia i te taʻata atoʻa e tātarahapa, e tātarahapa, ʻeiaha e vāhi toe. I roto i te ʻīrava 31, nō te mea ʻua haʻapaʻohia e ana te mahana, e haʻavā mai ai ʻoia i tō te ao atoʻa nei, mā te parau tiʻa i te, tē nā ʻō ra, mā te parau tiʻa i te taʻata i haʻapaʻohia e ana ra, ʻo tāna i faʻaʻite hua mai te taʻata atoʻa nei, ʻoia i faʻatiʻa faʻahou mai iāna, mai te pohe mai ra. Teie nei, tō tātou oraraʻa i teie taime, Claude. Tē haʻavā-noa-hia ra tātou, ʻia au tātararaʻa te 2300. Mau mea tupu i roto i te Faufaʻa Tahito, e taipe ana te reira mau mea, nō te mau mea mau, tā Ietu e rave nō te taʻata i teie mahana, i niʻa i te raʻi. Te reira noa tōʻu māʻa mono iti. Māuruuru Māmī Germaine, nā. Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i teie pene 8 te puta Taniera, e te pene 7, e au teie nā tumu parau e piti ʻia faʻatūʻatihia. ʻEre? Teie nei, nā vai e haʻamāramarama ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi, e au ia tā rāua ʻia hoʻi roa i muri roa. ʻEre? Tō te Atua aniraʻa ia Mōte ʻia patu te hōʻē tetene i fenua nei, ʻia au i te hōhoʻa o te tetene i te raʻi. Teie nei, e aha te ʻohipa o tē ravehia i roto i te tetene, o tē faʻahitihia i roto i te Revitito i te pene 16 i mūtaʻa iho ra, Papi Willie, nō te mea, tē vai ra te pupuraʻa tūtia i te mau mahana atoʻa, e tē vai ra te pupuraʻa tūtia, hōʻē taime i te matahiti. Te tahi manaʻo tō ʻoe nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, te parau paʻi nō te tāmāraʻa i te vāhi moʻa roa, e au ia teie nau haʻapiʻiraʻa ʻia faʻatūʻatihia. Papi Willie. I roto i te parau nō te tāmāraʻa i te vāhi moʻa, mai tā tātou iho ā i ʻite i roto paʻi te tetene o tei patuhia e Mōte i te mētēpara. Nō te mea ʻeiaha e moʻe ia tātou i roto i te tetene noa, e piti tuhaʻa e vai ra i roto. Tē vai ra te tuhaʻa moʻa, e tē vai ra te tuhaʻa moʻa roa, ʻere? I roto i te tuhaʻa moʻa, e te tuhaʻa moʻa roa, nā teie pāruru e pāruru i tō rāua tiʻaraʻa. Taʻa mai te tuhaʻa nō te vāhi moʻa, e taʻa atu te tuhaʻa nō te vāhi moʻa roa. E aha te ʻohipa e au ʻia ravehia, mai terā iho ā ia tā ʻoe e paraparau ra, ʻia tae anaʻe i te taime e tāmāhia ai te vāhi moʻa, ʻoia hoʻi e tāmāhia teie pāruru. Teie nei, mai te matahiti taʻatoʻa tē pataraʻahia te toto i niʻa iho i teie pāruru, e te toto ʻanimara. ʻUa tae roa i te tahi vāhi e, te tahi taime e au iho ā ʻia tāmāhia. Nō te mea ʻaita e nehenehe e vaiiho faʻahou, tē haʻamata ra paʻi i te hauʻa. Teie nei, te parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa e ʻua viʻiviʻi roa. Voilà. ʻEre? Viʻiviʻi. I roto i te reo farāni parauhia contaminé. ʻEre? Teie nei, e au ʻia tāmāhia, ʻia ravehia te tahi tāmāraʻa. Voilà. O taua tuhaʻa ra. Voilà. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te tuhaʻa o tā Ietu e rave ra i teie mahana, mai te hoperaʻa o te parau nō te 2300 i te mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa. E te tāmāraʻa, te tāmāraʻa ia, ʻeiaha, ʻaita e pāruru e ʻitehia ra i ʻō. Hōʻē ā, hōʻē vāhi taʻatoʻa. E i roto i terā hōʻē vāhi taʻatoʻa, tō ʻoe iʻoa te tuatāpapahia i ʻō. Nā tō ʻoe iʻoa hara i haʻaviʻiviʻi i terā vāhi. ʻEre? E rave nehenehe terā vāhi ʻia tiʻamā ʻōna i roto i tōna māraʻa, ʻaita atu e rāveʻa maoti rā, e au ʻo ʻoe i haʻaparau-tiʻa-hia. Nā roto i tō ʻoe haʻaparau-tiʻa-raʻahia, terā ia tā Mami Sherman e parau ra, e ʻāpapahia tō ʻoe iʻoa i roto i te puta ora. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou, ʻaita e ʻohipa toe, eʻita e paraparauhia i ʻō. Tē vai ra te puta ora, tē vai ra te puta pohe, e tē vai ra hōʻē puta, e puta haʻamanaʻoraʻa. I roto i te puta haʻamanaʻoraʻa, ʻua rau te mau ʻohipa o tei tāpurahia, nō te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi i roto i tōna oraraʻa, ʻaita ʻoe e nehenehe e pari ē, ʻaita ʻoe i rave i te reira ʻohipa. Nō te mea pauroa te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe i rave, e tāpurahia i roto i teie parau nei. Teie nei, i teie taime teie haʻavāraʻa e tupu ai, ʻia hope ia te parau nō te 2300 i te mahana, e reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. I roto i teie parau ē, e reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai, teie ia tōna auraʻa, e reira te parau nō te tuatāpaparaʻa i tō ʻoe parau e tōʻu parau e ravehia. Teie nei, Papi Willie, te raveraʻa i te hara. Te pupuraʻa i te tūtia, ʻere, te pipiraʻa i te toto, ʻere, i niʻa iho i te parau ai, teie nei, e ʻāfaʻihia taua hara ra i te hia vāhi roa. ʻEre, ʻaita ānei e ʻāfaʻihia i roto i te vāhi moʻa roa nō te pupuraʻa atu i mua i te Atua, ʻia nehenehe tā tātou hara ʻia tāmāhia. ʻEre, nō te aha, nō te mea, ʻia nehenehe teie ʻohipa tāmāraʻa, pupuraʻa tūtia, e tāmāraʻa hara, ʻia ravehia, tē vai ra ia te tahuʻa. ʻEre, i roto i te mētēpara i te tau o Mōte, tē vai nei te tahuʻa rahi, ʻo tē rave nei i teie tāpura ʻohipa. I roto i te raʻi, tē vai atoʻa ra te tahi tahuʻa rahi atoʻa ʻo tē rave nei. E aha ia te vāhi taʻa ʻē ra, e vai ra te ʻohipa ʻo tē ravehia i te mētēpara, e te ʻohipa ʻo tē ravehia te tahuʻa rahi i te vāhi moʻa roa i te raʻi, Papi Willie, nō te mea, e au ia tātou ʻia ʻite, tē haere ra, nō hea mai tātou, tē haere ra tātou hea, e aha tā tātou fā, Papi Willie. I roto paʻi i te parau nō te tahuʻa rahi, nō te mea te tahuʻa rahi, e ʻite ra nō hea mai te tahuʻa rahi, mai roto mai nā ʻōpū 11 i toe. E ravehia mai hoʻi, i roto i te ʻōpū ʻāti Revi. I roto i te ʻōpū ʻāti Revi, ʻo rātou anaʻe tē nehenehe e rave i te parau nō te tahuʻa rahi. Teie nei, te parau roa ia rave nei, e aha paʻi te mea nehenehe e faʻatae i te ʻōpuaraʻa i niʻa iho i tōna tiʻamāraʻa, maoti rā ʻo te toto. Te toto, hōʻē taime i roto i te matahiti e nehenehe ai te tahuʻa ʻia tomo i te vāhi moʻa roa. I roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, hōʻē taime i te matahiti. Nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻo tei maʻiri i muri. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te parau nō teie tetene i te vāhi moʻa roa tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Mea tē vai ra te taʻa ʻē ra e vai ra i reira. Nō te mea i reira, e ʻere paʻi ia te tahuʻa rahi ʻo ʻĀrona ānei i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. Teie nei, te tahuʻa rahi e vai ra i roto i te haʻavāraʻa, ʻo Ietu Metia ia. Mai te peu ē ʻo Ietu Metia te tahuʻa rahi i roto i te haʻavāraʻa, e hōhoʻa atoʻa ia ʻo Ietu Metia nō te mau ʻanimara, ʻo tei pūpūhia ei tūtia, e te ʻanimara ʻo tei faʻahōhoʻahia nō te pūpūraʻa i tūtia, e hōhoʻa te reira nō tō Ietu poheraʻa. ʻEre? Tō Ietu poheraʻa, i niʻa iho i te tātauro tā tātou e ʻite nei, i roto i te ārea nō te matahiti 31 e hau. Teie nei, i reira tātou e ʻite ai ē, te parau nō te pūpūraʻa tūtia ʻanimara, e hōhoʻa ia nō Ietu Metia ʻo tē tae mai a mua nei. Nō te mea, ʻua ravehia te parau nō te pūpūraʻa tūtia ʻanimara, i roto i te tahi taime roa, nehenehe e parau ē, e tauatini tiʻahapa matahiti i haʻamatahia mai ai, mai iā Mōte mai. E ʻere rā, mai roto mai iā Mōte anaʻe, ʻua haʻamata mai te pūpūraʻa tūtia ʻanimara i roto i te tau iā Atamu, mai iā Apera rāua tōna frère iā Taina. Haʻamata mai ai te parau nō te pūpūraʻa tūtia ʻanimara. E tae roa mai te taime i pohe ai ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, i faʻaea atoʻa ai te reira pūpūraʻa tūtia ʻanimara, i I faufaʻa ʻore ai te parau nō te pupuraʻa tūtia i teie mahana. Te reira te ture i faʻaʻorehia, te parau nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara. ʻEiaha rā te ture 10, mai tā mea mā e parau ra. ʻAita ia, ʻaita te ture 10. Tē parau ra ʻo Ietu, e aha terā ʻīrava. E mea ʻōhie aʻe teie nei ao i te mou, i te hōʻē iota. Iota. I te ture nei, e teie e mou, e tae roa atu te hōʻē, ʻere? Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō niʻa iho. Papi, nō reira, Mami Sharman, i roto paʻi te parau nō te tāmāraʻa hara, e te tāmāraʻa i te vāhi moʻa roa, teie nei, tātou paʻi, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 3, i te ʻīrava 10, ʻua hara pāʻatoʻa tātou. E pauroa tā tātou mau hara, e tē ʻāfaʻihia nei, ʻaore rā tē pāpaʻihia nei tā tātou hara i hea roa? ʻOia ia tā tātou e faʻahiti ʻāraʻu paʻi ra i teie pene Taniera, te pene 7 ʻīrava 10. I roto terā e piti puta, tā Ietu e faʻanaho mai nō te taʻata i roto i teie ao, te puta ora, te puta pohe. I reira tāpaʻohia ai tā tātou mau peu, tā tātou mau faʻanaho, pauroa te vāhi toa. Mami Sharman, tē pārahi mai ra Niniu, tā tāua. Alo? Alo, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. E uiraʻa paʻi teie uiraʻa. E aha paʻi tātou e parau noa ai e tāmāhia te vāhi moʻa roa? E aha paʻi e parauhia ai tātou, nō te mea faʻaroʻo atu ʻoe iāʻu te parau noa e tāmāhia te vāhi moʻa roa, tāmāhia te vāhi moʻa roa. I hea vāhi moʻa roa tē tāmāhia? I niʻa i te raʻi, ʻaore rā tei hea roa? E nō te aha e tāmāhia ai te vāhi moʻa, ʻina mea moʻa hoʻi ʻōna? E uiraʻa nō tā ʻoe ia uiraʻa. E, tā ʻoe ia uiraʻa paʻi ia, e mea rā paʻi ʻō nō te aha paʻi tāmāhia ai te mea moʻa, ʻina mea moʻa, ʻaita e tāmāhia, mau feiā mea viʻiviʻi, ʻo tāna hoʻi. Te vāhi viʻiviʻi e tāmāhia roto te, parau ra paʻi e roto te puna tō o te mētēpara. E nā ʻō ra paʻi ʻoutou ʻāruʻe ra ē, ʻua viʻiviʻi nā hoʻi, tāna hoʻi matahiti e tāmāhia ʻōna. E teie mahana, ʻaita e vāhi moʻa faʻahou, ʻaita e vāhi moʻa roa faʻahou, hōʻē anaʻe hoʻi. Te ʻāʻau ia o te Mesia. ʻAita ānei? Ko te mea te ʻāʻau o te Mesia, ʻua tāmāhia ʻōna. Tāmāraʻahia ʻōna, tei niʻa ʻōna te tātauro i te tāmāraʻahia. Te 33 matahiti, tāmāraʻahia tōna hiero, nō te mea, ʻo tātou te mea viʻiviʻi. Tuʻuhia rā tō tātou pauroa te mea viʻiviʻi, i niʻa tōna tino, nō reira paʻi Pauro parau ai ē, c'est un homme maudit. Pourquoi? Nō te mea, faʻaʻinohia ʻōna nō tāʻu hara. ʻIa vau ʻia pohe. Te reira te mea tāmāhia ai, ʻaita atu e tāmā faʻahou ra. Mai te mea e tāmā faʻahou ia, tei hea paʻi ia vāhi tāmā faʻahou ra hia, ʻina ʻua moʻa ʻo te Atua teie nei. Tō tātou paha ʻāʻau teie nei e parau e tāmā. E, ʻua ora ʻē na hoʻi tātou, ʻoia, ʻua ora ʻē na hoʻi tātou. I te mea Ietu i pohe i tātou ra, mai te ʻĀtamu mai tae mai teie mahana, ʻua tiʻamā tātou i mua i te hara. Mea noa rā ka toe ra, haʻapaʻo tātou parau a te Atua i hōroʻa mai, e riro tātou e moʻa roa atu. Tātou, e aha ʻōna. Māuruuru faʻaroʻo mai, pāpā rau te, ʻia ora. Māuruuru taeaʻe, nō terā manaʻo. Teie nei, e Mami Sharman, ʻua hope ānei tō ʻoe manaʻo, hinaʻaro ānei ʻoe e hōroʻa i te tahi manaʻo i niʻa iho i teie uiraʻa o tei faʻahitihia. ʻAita na, haere vau ia Papi Willie ra, nō te mea i ʻāruʻe ra, tē haʻamāramarama mai ra Papi Willie i te parau nō te pupuraʻa tūtia i te tetene i te fenua nei. Te ʻohipa tā te tahuʻa rahi e rave, te ʻohipa tā te feiā hara e au i te rave, te ʻāfaʻiraʻa mai te hōʻē ʻanimara pōraʻo ʻore, nō te pupuraʻa i mua i te Atua, i niʻa i te fata, e ʻia nehenehe tāna hara ʻia tāmāhia. Teie nei, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, tē vai atoʻa ra te tetene i te raʻi, e te uiraʻa tā i ui atu ia ʻoe i rāʻue ra, ʻia hara anaʻe tātou, tāpaʻo-atoʻa-hia tā tātou hara i hea roa? Mami Sharman, i roto i te puta i te raʻi. Teie nei, nā roto i te tāpaʻoraʻahia tā tātou mau hara i roto i taua puta ra, ʻua viʻiviʻi ia te parau nō te tetene i te raʻi, Mami Germaine. E, te parau ra vau ʻia rauʻe ra. Mau mea e ravehia e te taʻata i teie ao. E tāipe terā nō te mau mea mau. E, nō reira e tātarahia e teie piti pene parau, te pene 7 e te pene 8. ʻIa tūʻati paʻi tō rāua parau. Roto i te mea Taniera te pene 7. Tē faʻahiti ra Taniera te parau nō te haʻafaʻaraʻa i roto i teie ao. Nā nei, e teie nei, i roto i te pene 8, tē faʻahitihia ra te vāhi moʻa roa, i niʻa i te raʻi, te reira Ietu te pārahiraʻa, te reira Ietu te faʻataʻaraʻa i teie piti puta, nō te hiʻopoʻaraʻa i te oraraʻa o te taʻata. Nō reira, Mami Germaine, hōroʻa i terā ʻOhipa pene 17, ʻīrava 31. ʻIa hinaʻaro ʻoe e pāʻore tā ʻoe hara, ʻia hōʻē hara, ʻia hōʻē hara noa aʻe, ʻia toe, faʻaʻore pauroa ʻoe, te reira ra, ʻua tano ia, i te auraʻa, te tāmāraʻa ʻoe tā ʻoe hara i tō ʻoe oraraʻa. Teie huri ʻoe i terā manaʻo i niʻa, Papa. Māuruuru, Mami Germaine. I tō ʻoe huri i niʻa ia Papi Willie, nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻere, tē faʻahitihia ra ʻīrava 14, ʻaita tātou e faʻaea i te faʻahiti i teie parau. Nō te mea i te 2300 te mahana, te matahiti, e tāmāhia te vāhi moʻa roa. E Papi Willie, tē vai ra ānei te tahi manaʻo nō te tautururaʻa i te uiraʻa a teie pāpā i rave nei? E, ʻoia. Teie nei te parau ra paʻi terā pāpā, e tē faʻahiti ra ʻoutou. ʻOutou, ā? Faʻahiti ra ʻoutou i te parau nō te tāmāraʻa i te vāhi moʻa roa. E ʻere nā tātou e faʻahiti ra. Tē faʻahiti ra tātou i te parau i pāpaʻihia. Tā tātou e faʻahiti nei i teie mahana. Māuruuru e taeaʻe Tavita. Te mea, tā tātou e hinaʻaro i te māramarama i roto i teie ʻohipa. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau, nō te parau, nō te 2300 i te mahana, mai te peu e nehenehe tātou ʻia tātara i teie manaʻo nei. Te parau nō te 2000 te mahana, e piti tuhaʻa rahi e vai ra i roto i teie parau nei. ʻA tahi roa, te hitu hepetoma, ʻoia hoʻi e 49 ia matahiti, e te 62 hepetoma, ʻoia hoʻi e 434 matahiti, e te hōʻē hepetoma, ʻoia hoʻi e 7 ia matahiti. Teie nei, ʻia ʻāmui tātou i terā e hitu, e te 62, e te hōʻē hepetoma, e noaʻahia ia tātou e 70 hepetoma. E 70 hepetoma, 70 semaines multiplié par 7, e riro tātou i teie, e 490 matahiti, te taʻatoʻaraʻa o te tuhaʻa mātāmua ia. E nei ia tātou ʻia parau ē, e 490 matahiti tō te Atua tīaʻiraʻa i tōna pupu taʻata ʻia hoʻi te Atua ra. ʻEre? E haʻamata mai ia te reira parau tohu i te matahiti e 457. I te tau a hāmani ai, ʻo teie ariʻi hopeʻa nō roto mai i teie nūnaʻa Metai e Peretia, ʻoia hoʻi ʻo Aretehātateta te iʻoa, nāna i hāmani i te parau faʻatiʻa, décret, i te parau faʻatiʻa nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia ʻĪteraʻera i Ierutarema nō te patu faʻahouraʻa i te ʻoire o tei vāvāhihia e Nepukaneta. Alors, i roto i te matahiti 457, e tae mai te matahiti e 408, i reira te tiʻaraʻa terā e 49 matahiti. Haʻamata mai mai te matahiti 457, e tae atu i te matahiti 408. Alors, ʻia mātutu anaʻe tātou, e ʻitehia mai ia tātou, e 49 matahiti. ʻIa haere mai tātou i te piti o te tuhaʻa i roto i terā e 62 hepetoma, e noaʻahia mai ia tātou e 434 matahiti, e teie hōʻē hepetoma, ʻoia hoʻi e 7 matahiti, ʻia ʻāmui-anaʻe-hia, teie tā tātou i faʻaʻite atu i nā ʻō nei, e 490 matahiti. Te tuhaʻa mātāmua terā. ʻIa haere mai tātou i te matahiti 408, te taime ia i haʻamatahia ai te paturaʻa i teie ʻoire nō Ierutarema i muri aʻe i te vāvāhiraʻahia e te ariʻi Nepukaneta. E mai te reira matahiti, matahiti 400 e tae mai i tō Ietu fānauraʻahia, e tae atu i te 27raʻa o te matahiti o teie tau tā tātou e ora nei, e? ʻO te taime ia i papetitohia ai ʻo Ietu. E mai teie matahiti 27, e tae mai te matahiti 31, te taime ia ʻo Ietu i faʻatātaurohia ai. E mai te matahiti 31, e tae mai te matahiti e 34, i hope roa ai teie 490 matahiti, te taime ia i parau paʻi tātou i pehihia ʻo Setefano i te ʻōfaʻi. Te pehiraʻahia ʻo Setefano i te ʻōfaʻi, ʻo te reira atoʻa hoʻi te tau i haʻamata ai te ʻevaneria i te porohia i roto mau ʻētene. I fānaʻo atoʻa ai tātou i teie mahana. Nō te mea e ʻētene tātou. Te pupu taʻata e ʻere i te ʻētene, te nūnaʻa ʻĀti Iutaia. Teie nei, i haereraʻa mai te ʻevaneria i roto mau ʻētene. Te taeraʻa mai te pae nō Māti, matahiti 1798, mai te peu ē ʻo e hape ra, te taime paʻi ia i tae mai ai te ʻevaneria i ō tātou, tē faʻahitihia mai ra. E. Oui, allô? ʻO Vaho teie. Oui. E, tei niʻa te tuatāpaparaʻa o te matahiti e parauhia ra te Pīpīria. E, ʻia taiʻo nei tātou i roto ia Taniera pene 8, pene 7. Ça fait 1200 soirs et matins. Et le tabernacle sera purifié. Hein? ʻO vai te, e uiraʻa teie, ʻo vai te tabernacle nā mua roa? Tei te ānei ʻo Ietu, te tino o Ietu? ʻOia, eh? ʻŌna noa tē nehenehe e tāmāhia, eh? Mai te matahiti te haʻamataraʻa mai e tae roa mai te matahiti o Ietu e pohe nei te tātauro, e reira te tūnato o teie nei ao te ʻoreraʻa. Mai iā Mōte mai haere roa mai iā Ietu ra. Tātauro rahi Ietu nei tātauro. E reira te moʻeraʻa, terā parau nō te tūnato o teie nei ao, te pupuraʻa tūtia. Te ʻanimara ānei, te manu ānei. Mai iā Mōte mai te haʻamataraʻa te Atua e parau iā Mōte e pātū ʻoe te tūnato, e hōhoʻa nō te mea mau. Mai te reira matahiti tae mai iā Ietu ra, 1200 soirs et matins. I roto i teie ʻua tupu ai, ʻaita e haere mai nā muri mai ʻaita ʻoe. Nō te mea ʻo Ietu, mea hoʻi te tūnato e nehenehe e tāmā tā tātou hara, ʻeiaha, ʻaita e nehenehe tā te tahi taʻata ʻē. Terā ia tā Pauro e parau ra i roto iā Hepera pene 8. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaita i oti atu ra, mai te mea ʻaita i oti atu ra te tūnato o teie nei ao, eʻita atoʻa e nehenehe e haʻamata te tūnato o te raʻi, tē nā reira ra Hepera. E, mai te mea ʻua oti te tūnato o teie nei ao, i niʻa i te tātauro, mutu atu teie pāruru, haʻamata atu ai te tūnato o te raʻi. Te reira tae roa mai teie mahana. Teie tāʻu e māramarama roto i te tuatāpaparaʻa, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa. Violi, haʻapaʻo mai tō manaʻo. E manaʻo te reira nō ʻoe, Tavita. Manaʻo te reira nō ʻoe, i roto rā i te parau nō te 2300 i te mahana. Eʻita ʻōna e haere roa i roto i te tau iā Mōte. E haere mai rā ʻōna i roto i te ariʻi hopeʻa o tei faʻatere nei i te pātireia Metia Peretia, ʻoia hoʻi ʻo Aretehatateta. Teie e tāʻu i parau aʻenei i roto i te Etera, i te pene 7 e te ʻīrava 11, tae atu i te ʻīrava 21. E taiʻo anaʻe mai tātou i te reira tau parau, i faʻakete 10 ʻīrava te haʻapāpū ra, i roto i te parau nō te faʻatureraʻa o tei hāmanihia e te ariʻi Aretehatateta, nō te faʻahoʻiraʻa iā ʻĪteraʻera, ʻaore rā te taʻata ʻĀti Iuta, i Ierutarema, nō te patu faʻahou-raʻa i te ʻoire nō Ierutarema o tei vāvāhihia e te nūnaʻa a Paparonia. Teie nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i teie parau i teie tau matahiti i maʻiri aʻenei, i roto i te ʻĀtopa, Novema, Tītema, te parau nō Etera, e te parau nō Nehemia. ʻIa hiʻo na e au, ʻua māramarama tātou i te reira parau. E ʻia haere mai tātou i roto i te matahiti, ʻo tei haʻamata mai i te matahiti 457, e tae mai i te matahiti e 408, e 49 ia matahiti i te roaraʻa i patuhia ai te parau nō te reconstruire Jérusalem. E ʻia haere mai tātou i roto i te matahiti 27, i te pae hopeʻa o te matahiti 27, i pāpetitohia ai ʻo Ietu, tā tātou e ʻite ra i roto i te Ruta i te pene 3, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e i roto i te puta Taratia i te pene 4, i te ʻīrava 4. E mai te matahiti 27, e tae mai te matahiti 31, i reira ʻo Ietu te faʻatātauroraʻahia. E ʻite tātou i te reira parau i roto i te Ruta i te pene 26, e tae atu i te ʻīrava 49. ʻIa haere mai tātou i roto i te matahiti, te ārea matahiti 34, i reira te hope roa ra te parau, te tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi te parau nō te 70raʻa o te matahiti, i reira te ʻevaneria, te haereraʻa i ʻō te mau ʻētene. I fānaʻo atoʻa ai tātou, i faʻahiti atu ai au i te parau nō te ʻevaneria i te taeraʻa mai o tātou i Tahiti nei, i te matahiti 1798, i te pae nō Māti. Te haereraʻa ia te reira te ʻevaneria i roto i te ao nei. Teie nei, e te taime atoʻa ia, te matahiti atoʻa ia, pehihia ai ʻo Setefano i te ʻōfaʻi, i ʻite ai te Atua ē, eʻita te pupu taʻata o te Atua e hoʻi mai i te Atua ra, i rave mai ai te Atua i teie ʻohipa tā te Atua i vaiiho i roto i te rima o te taʻata ʻĀti Iuta, e tuʻu atu i roto i te rima o te ʻāpōsetolo Paulo, nō te ʻōpereraʻa i roto i teie nei ao, mea rahi te ʻohipa tā tātou i ʻite. E i roto i te reira vairaʻa, i hope ai te tuhaʻa mātāmua, nō te 70 hepetoma, ʻoia hoʻi e 490 matahiti, tā tātou e ʻite ra i roto i te Taniera i te pene 9 e te ʻīrava 24. Mai te reira taime, tātara tātou, mai roto mai te 2300, tātara tātou, e 490 matahiti, e noaʻa mai ai ia tātou, 1810 matahiti. Mai te matahiti 34, e tae atu i te matahiti 1844, e reira e hope ai te parau nō te 1810 matahiti, e tae mai ia tātou i roto i te parau nō te 1844. Teie nei, Pāpū Willie, te uiraʻa e uihia ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō te aha te vāhi moʻa i te raʻi e au ʻia tāmāhia? ʻEre? Teie nei, ʻia paʻau-anaʻe-hia, e nehenehe e parau ē te mau hara i faʻaʻīhia, i faʻariʻihia e Ietu, ʻua hōpoihia i te vāhi moʻa i te raʻi, mai te hara o te ʻāti ʻĪteraʻera i hōpoihia i te vāhi moʻa i te fenua nei. I te mahana tātararaʻa hara i te fenua nei, e rave rahi mau ʻanimara tei haʻapohehia, taipe ia nō te pohe tae mai o Ietu, e mea nā reira te taʻata hara e nehenehe ai e vai tiʻa noa i te mahana haʻavāraʻa. Teie nei, Papi Willie, i mua paʻi i teie manaʻo nei, nō te mea, tē poto atu nei tā tātou ʻāti. Teie nei, i mua paʻi, te rahiraʻa hara e vai nei i roto i te taʻata ʻo tē tāpaʻohia i roto i te raʻi, e au tātou pāʻatoʻa ʻia fā atu i mua i te haʻavāraʻa. Te parau-tiʻa e te parau-tiʻa ʻore, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa. Nō reira ia Ietu i piʻi ai tei roto tātou te tau aroha i te mahana mai te matahiti 1844, e tei roto tātou te haʻavāraʻa. Nō reira Ietu e te, mai roto atu te perofeta Itaia i te pene 1 ʻīrava 18 ē, e tē nā ʻō ra ē, e faʻatiʻatiʻa ana tātou i te parau. E tē nā reira mai ra Iehova, ʻia ʻuteʻute roa tā ʻoutou mau hara, e riro ia mai te hiona. E ʻia ʻuraʻura noa atu mai te faʻaʻio ra, e riro ia mai te vavai ra i te teatea. Nō reira, e au ia tātou ʻia rave i te tahi māʻitiraʻa. ʻEre? I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa i faʻaʻite ia tātou ē, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi i te rave i te mea maitaʻi. Nō te mea, ʻia rave tātou i te mau peu tahito, ʻere, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa a Ietu, a te Atua, i roto i te raʻi. Nō reira, tātou i teie poʻipoʻi nei, Mami Germaine, nō te mea, ʻua tiʻa te reira i te mahana tātararaʻa hara, ʻoia hoʻi, jour d'expiation, ʻia tāmāhia te vāhi moʻa, ʻoia atoʻa ia i roto i te vāhi moʻa o te raʻi, e i reira te toto anaʻe o Ietu, te faʻaora ia tātou, i te mahana haʻavāraʻa, te tāmāraʻa o te vāhi moʻa, e i roto ia i te Taniera o te faʻahiti ia i te ʻīrava 14, ʻo tā tātou ia e faʻahiti noa nei mai te mahana mātāmua, mai teie mahana, e au te vāhi moʻa ʻia tāmāhia. Nō te aha, nō te mea, nā roto ia i tā tātou hara, e nā Ietu e rave i te reira, nō te mea ʻoia tō tātou tahuʻa rahi, e nāna e rave i te reira, te tāmāraʻa te vāhi moʻa roa o te faʻahiti i te ʻīrava 14, ʻua toe ia tō te raʻi e tō te fenua nei, e te parau tumu, e teie ia ei taʻata hara. E au te toto te faʻaʻore i tā tātou hara, e nō te faʻatiʻa ia tātou, ʻia tiʻa atu i te mahana haʻavāraʻa. Terā te tahi manaʻo e tātararaʻa o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te tahi noa manaʻo faʻananearaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e tē tāporo nei vau i ʻoutou ʻia tātara i tā ʻoutou Pīpīria i te Hepera i te pene 9 i te ʻīrava 23, tae atu i te ʻīrava 26, e tāmata vau i te taiʻo faʻaʻoiʻoi i teie nau ʻīrava nei, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 23, e mea tiʻa hoʻi i te mau hōhoʻa o te mau mea o te raʻi ra, ʻia tāmāhia i taua mau tūtia ra. ʻĀreʻa taua mau mea mau o te raʻi ra, ei tūtia hau ʻē atu ia i te reira, ʻaita ānei hoʻi te Metia i tomo i roto i tēnā vāhi moʻa i hāmanihia e te rima ra, e te hōhoʻa nō te vāhi moʻa mau ra, tei te raʻi mau ra ʻoia, ʻia faʻaʻite ʻoia iāna iho, i mua i te aro o te Atua nō tātou i teie nei ā. 25, e ʻere rā ʻia pūpū pinepine ʻoia iāna iho ei tūtia, mai te tahuʻa rahi i tomo i roto i te vāhi moʻa i te mau matahiti atoʻa mā te toto ʻē ra, 26, ʻāhiri hoʻi i nā reira ra. Mai te mātāmua mai ā o teie nei ao, ʻua rahi roa ia tōna poheraʻa, hōʻē roa rā ʻōna faʻaʻiteraʻahia mai teie nei, i te hopeʻa o te mau tau nei, ʻia faʻaʻore ʻoia i te hara, i te faʻatūtiaraʻa iāna iho. Terā te tahi manaʻo tautururaʻa ia tātou i te poʻipoʻi nei, mai roto atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te tāmāraʻa i te vāhi moʻa roa. Nō reira, te mau hoa here, ʻua hope atoʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, Mami Germaine, nō reira, nā Papi Willie e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. E, ʻoia, e faʻaea mai tātou mā te Metia, e faʻaoti i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi, tei pāruru ia mātou e tae roa mai ai i teie taime nei. Māuruuru i te hōroʻaraʻa mai iā ʻoe i te tahi aho maoro nō mātou, ʻia nehenehe ā mātou ʻia hōhora i tā ʻoe ra parau mau, tē vai ra paha te tahi mau vāhi i ʻerehia e mātou i te faʻahiti, ʻaore rā tē vai ra paha te tahi mau vāhi ʻaita i pāpū roa ia mātou i te faʻahiti, e tā mātou rā e hinaʻaro, ʻia tauturu mai iā ʻoe i roto i teie mau taime i mua nei, ʻia nehenehe ā teie nūnaʻa tō mātou e pārahi nei i roto i te pōiri, ʻia māramarama i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, e te Atua tō mātou, tē hinaʻaro tāparu poto noa iā ʻoe i teie taime nei, e ʻite mai te Atua i tā mātou pure. Faʻaʻore i tā mātou hara, ʻia ani ai mātou i teie mau maitaʻi, teie pure, i roto i tō ʻoe iʻoa mana, e Ietu tō mātou Faʻaora mau, tē fātata roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.